Gloria a Dios. Cosas bonitas. Eso. Imataj kanka tukuykuna hatarishun kantashun wawqi panikuna. Riksishka cantito nachu. Tukuy temporada kantashkanchik kay cantuta nachu. Dios bendiciachun wawqikuna, panikuna. Que viva la fiesta de Puluquís. Que viva fiesta del Señor. Jesús tanishkamanta paywan kawsashami. Kay llaki pachataka shitashpa rishami. ¡Aleluya! ¡Aleluya! A ver, las palmas de arriba. A ver, castillitas. ¡Eso! ¡Castellos! ¡Ey, ey, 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 ey! ¡Eso! ¡Vente conmigo! ¡Ajá! A ver, castillitas. Castillitas. Gloria. Vamos a ver. ¡Eso! ¡Con cariño! ¡Eso sí! ¡Gracias, papá! Uchilla rikukpi, achilla inti, urilla rikukpi, yuragla sisa. ¡Aleluya! Ya los cofrendaron con las palmas. ¡Eso! Radio Viajunapak kashnashinami uyarinchik Iglesia Achik Pachamanta Coro Cantares kunan kay chishipi. A ver esos sombreritos para arriba. ¡Sí! Un grito de júbilo. Llaqtapi kawsaspapish Diosta mañashun, mayta rutarispapish payta willashun. Gloria a Dios. Coro Achipacha, alabando al Señor, glorificando a nuestro Padre Celestial. Amén. Ñukanchikmanta Diosta pagui. wasiman shamunchik, tukuy Diospa wawapura, imapa hatun Diosta cantashpa, mañashpa, kushikushpa tirankapak. Amén. ¿Quién viene pronto, hermanos? Cristo viene pronto por una iglesia limpia, sin mancha y sin Señor. Dios te bendiga, Pastor Pedrito, mi hermana Francisca. Siempre adelante en victoria con Cristo Jesús. Mi hermano Alberto Morocho en el ministerio, siempre adelante. Gozosos en la tribulación, confiados siempre en el Señor. Jesucristo kayakpi tukuy krikuna hawa pacha llaktapi kushikushunmi. Jesucristo kayakpi tukuy krikuna hawa pacha llaktapi kushikushunmi. Chay llaktaman rinkapak tukuy krikuna allichirishkakuna shuyakushunchik. Aleluya, buenas noches. Imanalla kankichik, tukuy kachena, ñachu? Tukuy pastor Pedrito Valdés. Y shinallata iglesia miembro kuna, shuktak iglesia kunamanta shamuqkunatapish saludanchik. Radio uyaqkunata, kunan kay tuta saludanchik. Seguro rikunkichik, de gana mana ñuqa rishkani. Algo bueno ta perdikuna ninkichik, ñachu? Pagui ninchik, pastor, ñuqanchikta convidashkamanta. Coro La Luz del Mundo, Cacha Oraje. Kunan kay tuta, kay capítulo alabankapak shamurkanchik. Padre Rosita Janeta, paykunapish uyakunkami Guayaquil llaktapi. Jorge Manuel Janeta, pani Juana Valdés. Aleluya. Paykuna kan kanpa iglesiamanta nachu. Pagui ninchik radio uyaqkuna, ñachu? Guayaquil llaktapi. Iglesia La Luz del Mundo, Fortín. Siempre uyankichik kankuna. Buenas noches. Venezuela apoyador kankichik, siempre mensajeta kachador kankichik. Coro La Luz del Mundo, Cacha Obrajemanta. Kashna Guayaquilpi kajkunapi, kashna sumakta, kay radiota uyashpa, kushikushpa ñawpaman katinchik. Aleluya. Aleluya, sumak kushikuy.